Pathen lungsetna changin, janlhah a panin, hung kimangsa uvin, ani channa Pathen in pui lhung tauvin, hiche jouse jal in Pa Pathen loupina le pachatna soiatna ipe masa uvin ahi. Pathen in phat jouse a hi mi hi akou in, akouna dan hi jat chom cheh a akou in. Dammona a kou loi umin, vaichatna a kou loi umin, gentheina a kou loi umin, gamsung boina le hahsatna a kou loi umin, gimnei tah a Pathen in Kuki chate akouna chu 1993. Khosung jouse koima cholnga theilou. Khosunga mi jousen alen aneuvin, them le thala kiginna in inei uva, jing le thai a kachunga ipi hung lhung dem tia, lungleng tah nunau chaga genthei te in, Pathen asam a, Pathen akou a, lungdonna meijing banga ajin lai nikho chu Pathen eikou nau gimnei tah ahi. Tuni chan gei in isumil pouvin, akum seh in salnit ni itiuvin, imang jiuvin. Ahivang hinkho mandan ho kavet nai le, salnit jong ibol uvin, koima alaina jong umlou. Ilungsung uva hin, kithou thei talou mihem khat bangin i um tau. Sopi pohnatna jong kinei talou. Pan jong nu, pa le nun jong, chate lainatpina, mitlhi long jurjur a taopina jong um talou. Igamsung le inam lamkai ho jong, Pathen in eilamkaisahna mipite ho ikalo ding hitam tia Pathen hol jong um talou. Janlhah in sei tauvin, Pathen in nungngat tauvin, Pathen in nusia tauve ti thu chu seiuvin. Tunia isei diu hi, nadaldoh louva ahile nadinga ling le khah uva pang ding ahi ti hi topic a inei ding kati. Nadaldoh lou le, nanomang louva, nadaldoh louva, hiche ho toh chu nachen khom jing ahile nang dinga ling le khah uva hung pang ding ahi. 93 a chu Imphal a hin, inkote ho hin pamphlet atheuvin, hiche Bible chang hi ajih uva, cholo hi nadaldoh louva ling le khah uva pang ding ti hi pamphlet atheuva, muntina campaign abol uve. Ken jong paper neo khat, slip khat chu kana sim in ahi. Lainat um lheh jengin Israel in gal abol a, Canaan mite, Periz mite, Jebus mite ho chu, Canaan gam a ana chengsa mi ho chu adaldoh louva ahile amaho dinga khonung teng le boina hung soh ding pa chu Pathen pan ana mun, nadaldoh diu ahi ti chu ana seipeh le. Tuna hi gamsung uva idaldoh diu aumin, ichen khompi theilou beh aumin, ichen khompi thei aumin. Ibeh teu hi, chihna khat ana neiu hi, anam lamkai ho hi atamjo, ju le sa kisa chavai aum pouvin, Pu Risang Keishing jong, Chief Minister Manipur a apusot pen ahi, Bible toh kilhah kang pon, amite phatchomna dingin taona amang jingin, visionary khat ahin akikoi in, gaochang jing numei khat akikoi in. Amalanga itobang ama dia danger um am, anung langa koi le ipi boina um am, ipi ti ham. Hat jep ham. Tamsa khat down sa. Hiti chun ama hin hoitah in kivenna, gaochang numei a khat a konin, Pathen a konin, achunga hung lhung ding thil ho hi, hiche nu chun ama seidoh peh jin, tuni vang potdoh hin. Malama ambush na kibol in, hitobang thil hung lhung ding ahi ti gaochang nu chun aseidoh peh jin. Aumdan chu Israel lengte umchan hoitah ajui ahi. Pathen themgao ho toh kilhah kang louva ana um. Anina tunin Hindu kiti ho, phaitol langa cheng, Maikang ho toh hin, Maikinu Kangte ho toh hin acheng khom pouvin ahi. Agam u neocha khat plot khat jeng jong achohsah pouvin ahi. District a officer a hung ho hi bahara chensah uva amahon bahara neh kit uve. Hitobang lhuhna le pilna chu hoiya kilah u ham tile Pathen peh ahi. Proverb bung 2 chang 6 in asei. Mihem mi sanga pilna, mi sanga hetjohna, mi sanga thepjohna kiti, min amu lou mu thei kiti Pathen apeh ji ahi. Hiche eihon inei pouvin ahi. Ilamkai hovin anei pouvin ahi. Ajeh chu ahung letdoh le ju le sa numei hi pai ahi. Haosa ho le khuti ma ahi. Government sum amu uvin, ahile sate ahiuvin, haosapu hin atamjo hi ju le sa kipe kit e. Nopsahna kipe ahi. I Bible in asei sai Solomon Bible. Nopsahna le ju du a chu itiham le hal lou ding ti. Hoitah in kingaito ding soh. Revival a ikisutheng u te. Ikisutheng diu, ikilhet theng diu. Pathen adih. Bible in simdoh kate. Moab phaicham dung Jordan, Number bung 33, chang 15 pana kahin sim ding. Moab phaicham dung Jordan vadung pang Jericho a chun Pakaiyin Moses jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate jah a seipeh inlang ajah uva hitin sei, Nangho Jordan vadung nagalkai uva Canaan gamsung nalut teng uleh, Canaan gamsung kiti hi itobanga gam pha ham itile khoiju le bongnoi lonna gam ati ahi. Gam pha mong mong hi Pathen in agam alet lou vanga Israel te chenna dinga ana pe ahi. Pathen thangvah in um hen. Egypt gam a ana um lai uva jong chu Pathen in gam pha penpen ana pe ahi. Itobang gam pha hitam, Goshen gam ana pe ahi. Gam hoilai lai chu ana losah in ahi. Chulai tah a seinom chu eimite jong hi, imitmo ichat dei le vang ilonau gam, ichennau gam, aboncha gam pha ngen ahi, gam hoi ngen ahi. Lamlen lutna dinga hung hahsa lou. Polsel a ichen lou ahi hoi. Alu lei bol theina, mai lei bol theina, ancha lei bol theina, phai lei bol theina lah jing, gunhom lang ivetna, Sadar Hills ivet jong eiho gam hi, Pathen ipeh u gam hi Israel te bang gam nom ngen ahi, gam nom ngen ahi. Gam pha, gam nom ichan u hi, ipi a ichan ham ti igeldoh thei tapouve. Israel te jong chu chu ahi. Gamsung nalut teng le, namasang uva mite, namasang uva mite agamsunga cheng ho chu abonchauva nadalmang soh hel uva, song ajempah jouse jong nasuhmang uva, ati chu. Amahon song ajep uva Pathen tobanga ahou jong chu nasuhmang ding u. Milim doi kilhajol akoi jouse jong nasuhmang ding, Pathen tobanga, Pathen lim a alah uva, Pathen tobang asem song ho jong chu nasuhmang ding. Adoi houna mun sang jouse naphet lhah peh uva. Chule, agamsung hi nalo uva, nachen pha jeng diu ajeh chu, keiman agam hi nalo diuva kapehsah ahitai, ati uve. Nahi tauve. Aphung phunga nachan soh kei diuva agam hi vang nasan uva nakihoppi ding u. Aphung len amitam dinga agolo ding gam len napeh uva, aphung neo milhom dinga agolo ding jong agam neo napeh ding ahi. Hitobang lah ahi jongle mihem khat dinga aphun phatna chu chang jenga ama hi ding, chule mi achan ding cheh chu napu napa teu kailhah dungjuiya nakiban jop chet diu ahije. Chule, ahin namasang uva, agam sunga mi agama chengte chu nadaldoh lou uva ahivang le, hiche vang le hiche nachensah den chengse u hi nangho mitmu a thal le peng hem bang jinga, ling le khao tobang jing jeng ding ahi, nachennau gam sunga amaho hin nasuh lunggim jing jeng diu ahi ti chu. Tijat namdan na. Chule ken jong amaho kabolna got banga nangho joh kabol ding nahiuve, ati tin seipeh tan ati. Tijat namdan chu na. Tuna kagel ji. Israel lom lom vang chu ihi pouve. PS in Manasseh phung ihiuve tin sei jongle, kei vang chu hiti lam behseh jong chu thupi kasei. Israel toh ikilonau tamtah um e tin tulai thu, Pathen thusei konkhat jong aseiyin, chuteng le nam lamkai konkhat jong aseiyin, Biren in pansatna anei jin, nasatah in eiho hi foreigner ahi tin, nasatah in media dol a aseiyin. Tua Manipur a jong eiho hi daldoh ding ahi, amaho hi gamdang mi ahi bouve, ti ho pou hi thu amut gingin eibol tauvin. Tunin ilamkai jouseu alung adong tan, government toh kimaito, government toh kitham kiti chu thil bai ahipon. Tua gampupa hin government mina igam uva hi, gamong jouse wetland kiti ho loi, chuteng le lou kiho louna gam ho pou hi forestry polut ding, chuteng le revenue gamso ding, MR kiti ho, revenue gamso ding, anti teng le chun, tunia haosa jong, haosa hi vang kan talou ding, hiche chu ahi. Government koma ibonchauva khasna ipeh diu, government direct ama noiya i um diu, kiti ho ivet nai le, ipi a isol jouse, huhsoh itam ti dong le ven. Lamkai masa ho, Pathen ahet louva, a imut jeh uva chu tunia hi, hitobang thilsoh ahi ti hi answer ahi. Kinelna ding hile. Nam pumpi kikhopna hilou vanga, kahung sei jing ding ahitai, ahi chu ichung uva thil hung lhung pa hi. Hilai a hi ipi ham tile, nachen hal lou ding ve tina ahi chu. Pathen adei. Kamite le Pathen miloute chu chenkhom thei lou ding, chen hal lou ding ahi. Ipi na mihem kiti hi, imu a kona, ilah a kona, ikinaipi a kona, umchan jouse kila ji ahi. Ju don pa jong, ju don khat toh kivop jeh a ju ahin don doh. Lou ne pa jong, lou ne khat toh kivop jeh a ahin doh, ahin neh doh ahi. Lou kikap pa jong, akikap khat toh kivop ji ahi. Numei a lunglut lou beh jong, numei a lunglut gollhang khat toh kivop ma ka numei a hung lang doh ahi. Hijeh chun Bible in kivoppi phalou ahi. Nun le khan jouse kivoppi phalou chun ahin suhset ding ahi ti ahi. Bible in kinelna beh hi la sei. Hijeh chun tuna Christian khat nahi ahile, Christian lou ho chu nang toh akijopna aumpoi ti Pakai in asei ahi. Muthim le vah akikotna, akinoptona aumpoi. Belel le Christa akitona aumpoi ti. Hallelujah. Khovah le muthim umlou ahi, muthim le khovah umlou ahi. Khovah le muthim chu kihel a chengkhom thei lou ahi. Langkhat a muthim a, nakho hi keh khat, muthim a keh khat, khovah thei pou pou ahile, kalol at ten, kho kasa. Umlou ahi. Sun ahung tai, muthim chim ahi. Nisa hung vah le, muthim mang jing ahi. Hijeh chun Jesu Christa, huhhingpu le leng a kanei a pat a kahinkho hi, vah a um ahi, muthim a umlou ahi. Hallelujah, Pathen thangvah. Yes, First John bung 1, chang 5 na chun, ama a chu muthim himhim umlou ahi ti. Ama a ti chu Christa a chun muthim himhim umlou ahi ti chu. Ahi tai. Tuna ibola igam u thim ta. Alen ane Bible sim talou, aneo in Bible isim talou, Bible ivet talou, Bible idalhah tau, houin kai idalhah tau, kiloikhomna ithaose ta, ichi ipi ham tile, Pathen idei tapouve tina, a sign lentah. Lamkai hon suna pi mi kikhom ding nam, ati. Pathen kathangvah mi hijat nahung uvin. Ahung tile, janlhah thu kisei hi, nalungsung uva na atong e ti aphatchetna. Hallelujah. Amen. Kasei hi, nangapcha nau le Pathen donda uvin. Kei kasei chu minister, MLA ho jouse, Mosi in houlimna nei e, tuin kasei chu, kalungthim akhoi mama, Mosi le thi kona houlimna chu. Tua kaum pet a bang, hitobang nalou chet uva, nanah tah uva, hitobang a nachon uva le, kathi nung teng le hin nati chu. Kathi nung teng le, Pathen hilou ho koma nakihei uva, milim nanhou uva, ahilou le louchal nanbol uva, nahtah nanbol uva. Ahung lhung ding chu Mosi mitlhi longa Israel te availhah. Joshua nu asei kit in, Joshua damsunga chu Israel ten hoitah Pathen ahou. Joshua nadalhah phat na atu achate chun Pathen umna lam ahet talou ahi. Kapa hi thonghu pau ahin, Tangkhul pa hoitah tho ahin, Tangkhul evangelist ana ama. Kei kapa hi. Ahile kapa Pathen chu, kapa hung bei tan, Pathen lungset in, achapa lenpen pa pastor ahin. Abana kei tuni Indian Evangelical Mission India dinga second largest alenpen anina, hiche organization a tuni state secretary kapu. Kapan Pathen ana jui in, abana achate jong Pathen kajui un. Tuna kachaten Pathen ahet lou uva ahile, khanggui ten kiti Pathen het lou uva kona khanggui ten. Isuhmil lou ve diu ahi. Ijeh inem amasang uva cheng ho chu abonchauva nadelmang soh hih louva ti chu. Delmang ding ami sopi pi. Pathen in mix kiti chu kihel adei lou uve. Nang Christian le Christian kihel adei lou uve. Hiche Old Testament a pan e. Ahile tuna Meitei toh ichen khom nau hi ve le chun eimite Churachandpur hijongle Meitei toh ichen khom. Moreh jongle, alailung sese khu, Hindu ho la lou uva ahitai ve ta. Apam lang sese ho, aphalou lang sese ho ichan uva, sum hung londoh na mai, sum hung londoh na kelkot phung ahi. Koi toh vang tuna Hindu ho toh ahi. Pathen in Moreh hi, eimite a dinga, ihaosatna diu le, ikiveidoh na diu, idindoh na diu, ipeh u ahi, acheng masasan ju le sa le khamna thei ibol jeh uva, thilhung kitolpa imu thei talou, khonung imu thei talou, ipi ham tile, chidang namdang te hi, ina nodoh lou jeh u ahi. Chuchu politically a kasei, tahsa lama kasei. Chu veta, Chandel veta, Meitei khat jong cheng lou ahi. Senapati veta khat jong cheng lou ahi. Ukhrul veta, plot khat jong ahi lou, nei lou ahi. Tamenglong veta, absolute a gam, khu talen khu, Meitei sei ngam, sei ngam lou. Cheng sei ngam lou ahi. Tuna government team khat chu Jiri lama chu lam le na tin uva, che thei talou kicha bang kinungle uva hi chu ahi. Blockade abol uva, avu nom uva, Senapati, pita, ti khule na para them, Chempong a kiche uva lam le na tin uva le. Manipur a commando aminthang chan ke, aminthang penpen ho chi a, kicha behseh uva hung nungjam uve. Mi chu la mo kap thei lou uve. Ipi ham ahat nau tile, Bible hi, a New Testament pa ahipoi, Bible a Old Testament pa hoitah a chepi jeh uvin ibe te hi. Manipur nana chun nam hijat cheng ibe te kicha lou umlou ahi. Ibe te kicha lou chu ho boi uva chu. Ipi a ikicha lam te ichi jeh uva ikicha lou, ingol jeh uva ikicha lou. Dihna. Puri sangin ipi asei em, eimite chu pena thai de ti chu. Chempong meithal a bol de poi, pena table a thai mang de ti chu. An thai mang chu la. Tila chasa ne chasa a thai mang a kam jong akoi. Ilo thei bang. Anina phaisa Tila phungjel kiti khu phaisa ahi, eiho khu ahi. Hijongle phungjel athai manga, sorry, phaisa athai manga tunia, mule athai manga, amaho khu min aboncha um ahitai. Hiche chu lunghang hi tang ni nam lamkai masa chu na nam a dinga, ipi kibol le, ka nam mite hi vannoi leiset Pathen ipi dau gam ahi, lungmong a cheng ding ham ti chu lungmon thei nau, lungmong a cheng ding chu lampi ana sem ahi. Eiho langa hon ipi abol a. Akaidoh masang dan le jouse kasem de he. No, ke ka black topping kache de he. Hoila black topping do ho, dust topping. Vutvai khutha. Mai tu. Tuna bela thei chu nam level a kasei, tun khosung level veu te. Tuni bela chun haosate chon hi kichon a, Christian chon a chon lou hi haosate. Christian chon a chon lou ahi. Pathen in masanga leng a tuni gam khat vaihom ding, gam khat betup ding, gam khat ventup ding a haosa ana sem ahi. Leng ana sem ahi. Amavang lengpan Pathen in sumil a, lengpan Pathen adou teng le, hiche lenggam chu Pathen in anusia teng le, min kichepna nei. Bible a um e. Hallelujah. Koi a jam thei diu a. Ahile tunin le tauten haosat hai kit taute tunin. Aneo pen a sei dinga insunga, insung vesui ding, overseer ti insung hoitah betup dinga Pathen in atun chu. Minu mipa hi. Minu ho phanai. Mipa ho hi uichal sanga ngol. Acha la don lou, acha la vesui lou, acha khantouna ding gel lou, ahivanga chu kum ni kum thum seh le kum khat seh le cha hing kit chu. Choloi chu, guli ni la doh ding kati hi so. Vohcha bangin kila doh le kitup sel ding. Tuna kasei chu mi lhom kei kati japoi, eimite chu ahi nai, mi sangin lhom jet nai. Ana Kol le Phai kiti le mi lhomte hi dih lou ahi. Tunin Chin, Mizo, Kuki kiti chu iti jongle Pathen in nam khat le gui khat a eisem ahitan, isuh tei touse jong ikikhen thei lou diu ahi. Ahi nai. Ahile itam jeh le, ahiloule imi tam jeh a bol thei tam mana kei chu kalungmong ahipoi tuna, kati, kalungmonna pen chu Pathen hin eilamkai hinam. Hichu introduction a kahin sei. Hijeh a chu asehnel jeh uva chu hung boi. Tuni. Aneopen a Chandel ve ta phai toh kinai pen ahi. Abol ding chu Komla Thabi kiti ne. Laiya khu ijat ding camp kabol a crusade kabol hitam. Anai pen Meitei aga asol le asol phah jeng chu ahivanga. Hiche Meitei ho chu Komla Thabi a plot khat jong akichoh thei lou ahi. Iti dan a mi leng ta bol thei, eiho ibol thei lou ham? Nahet diu. Amaho lang lamkai le eiho lamkai kikhel na tamtah kamu. Amaho chu ana kingolsah pa jong lamkai apan teng le kingolsah talou e. Amen. Ana kingolsah pa jong chu village authority a pan ahile, ajudon angah jeng ahi, lamkai khat akikham ngai poi tia angah jeng ahi. Politician khat asotdoh uva le tila, numei ham ju ham a, ana kingolsah pa jong chu, gamsung lamkai dinga asotdoh uva le tua kasei sei chu beng angah jeng uve. Ipi ham tile, gari tolpa chu, mi jouse passenger kham thei jongle gari tolpa kham chu passenger ho dinga danger ahi. Matthew 15 a 14 a sei chu la, mitcho le mitcho chu kilamkai ahile, kokhuh a lut ding ahi. Tuna eiho hi, ipi a i fail vang, public fail jong chu tuchom in kakoi in, leadership ma totally a eimite fail ahiuve. Ipi ham tunia, lunglim gei cha minister houin phatah a kai umlou ve tunia, phatah tah nahet diu. Tunia, nampi taokhom nei avel vel a tu chunga chu 64 vei ahi, ahivanga MLA minister khat vei chang an ngol a tao lou lai. Nahet ding khat. Khat vei Chandel a khun, open air lentah Chandel district pumpi Naga ho adin akibol in, kei speaker kahi. Hichea function president, hilai local arrangement chu kona bol ham tin, NSCN in totally full funding abol e. Sum ape pohdoh uva local funding arrange abol. Sa kineh oi hai lou. Eiho chu sa ineh jongle, anchor ho in dominate abol chu. Amin a nga ne ya nga jong kiholdoh jou. Amin a asa in tin, hoitah ichoh lou uva le, noi lang a ho kichohdoh jou. Mi a chu alhang lhang, aphe phe, alang lang, ahoi hoi. Variety te bola kibui chu. Hichu chun ipi ham tile keiho vang, Pathen jal in kahaonauve, missionary pastor Vahlal chi kaipouve ti. Thangal ho lah a eikouvin, kaloinu kapui, kaloinun atam behseh neh ding kahe he. Eiho chu chia le, kineh hen lang ipui jong me tui khat beh nakihonpeh le kati ja. Kalunghang a kei jong kineh hen lang vanleng khat iban nachohpeh u lang kati ja. Kaneo va pat a tuni chan gei baicha thu isei uva, isei u hi ichim lou lai pi. Kaneo va pat a genthei thu isei uva tuni chan genthei thu. Kaneo va pat a eimiten la asem a, galjona la umlou, gallalna la. Shaktiman khat akitah la la. Bus khat nakitah to le, athal nga deh sa bus in adel phat la khat pi ngai. Jona la le, hiche pa chun bus akitah le, bus jo leng in ama damsel e kiti, hiche la vang chu ken simna ve ta. Igaljona thusim mong mong kisim. Imalam jouse imitmona thusim isi. Ichate koma isei le imitmona thusim. Minu adindoh le apa mitmona thusim asei. Mipa adindoh le anu mitmona thusim asei. Iphatnau thusim le igaljonau thusim hitia kisei lou ham? Thengtah kasei chu. Kuki chate hi ken tuchung kasei chu. Kamina kikou kamite, Pathen mi hi tokah uva iboi diu ve kati. Pathen milou chu amangthah ding chu. Pathen milou chu agenthei ding chu. Pathen milou chu agallal thusim asei ding chu. Pathen milou ho chun amitmona thusim asei ding chu. Pathen milou ho chun avaichatna thusim asei ding chu. Pathen milou ho chun adammona, aveisetna thusim asei ding chu. Pathen miten galjona thusim asei ding chu. Akikhetna. Hijeh chun hilai number a hi ahin sei ta chu. Ipi ham asei chu, abonchauva nadalmong suhhel uva ti chu. Tudang ipengthah vanga itahsa uva dalmong ding atam atam e. Canaan mite akidaldoh lou uva ahile ahin suhgenthei banga tunia natahsa, nalungthim a hi, nalungthim suboi atam atam chu, nalunggel suboi atam atam chu, nalungdon theina nanei atam atam chu, nang le nang nalungneo theina nanei atam atam chu. Tunin Pathen loupina ding jeh a Pathen kanei hi ahi tia kalungneo talou. Ken Pathen jal a lungneopi thei hi khat jong kanei lou. Kachate jong pa Solal cha jong a kalungneo lou. Kepa langa ho kachapa kakoi le khat cha soh ding mu lou. Epa phale sile nacha kai soh pou vang mi soh sa ho. Branded a nei poi o. Showroom a nei poi o. Acholal ding nai poi. La. Apple ichoh jongle, atui le tui lou kachate le het thei kit. Agal le jongle het. Ahi chu, anem lang avet talou chu asang lang avet. Ipi jeh em apa chi chu. Pa kihe chate lungneona pa. Nu kihe a, ichanu te lungneona nu hi a, ipi nahim. Tua hi kavet a le, eimite masang lai a, galhat te, galhang te ti, tavang tate, uicha hang jongle, imu thei lou te ka. Ihanmo dan, imeitoi dan dan u chu. Pasal galhang te ilou dan dan a chu numei toh kinah na thei, kinel nel thei pa vang kho. O, do guli nikalo. Pasal kia numei khat toh kinel nel. Pasal khat kia numei toh kinah na. Pasal khat kia numei masanga kiphin phin jing kiti vang hi. O, nikalo, nikalo. Aisa hona chahiye. Anop lou e. Pasal kiti chu numei lungneona ding kilou e. Amen. Pasal nei ahile, najinu lungneona neilou. Pasal nei ahile, nachapate lungneona neilou. Kapa vang tisah ngai chu. Kapa vang. Kalim aneo aneo kachapa le dale chu. Kamasanga khatvei cha kisen lou lai. Ahung pao a le, kajot nalai. Na plak kabeh dam kati, kile thu lou. Ahi kapa neo vanga, kei le sanga kapa neo hi, nasa jo e ti hi. Amen. Mi toh kakinah le kajam thei lou, jai mol kaneh neh. Jam thei le nga jiji um ding kahi a. Pasal khat mi toh kikidal a, ikidalpi pa masanga kilal lheh jongle jam di chu kadel thei lou. Ti ahi, kaneo a pat a mol kaneh. Koima kajo lou va. Kichat kiti hi, inei ding itha um lou. Ya Israel alhom alhom hi chu mi Canaan mite chenna chan hi chu kasei dinga. Kuki te America kache, America na lo ding ti tabou. Hello mo. O, ti vang chu. America ti da bou chen khompi ho gam khat jong kilo jou lou. Gam ngai venga, Churachandpur a mi ko thi, electric post jouse mei lona khat le, koima chapa ma pot. Ajun so jong lungdam nana, aning khat la kap doh ta. Koima cha pot. Kuki chapa, chanu khat chang kel kot khuma hung da ngam jong kam ta lou. Ipi jeh ham ti chu ve lai le, mi campus a akichen ji chu. Mi thuneina noiya akium ji chu. Mi letna noiya i um ji chu. Pathen in mite, mi noiya um diuva asem lou chu. Hallelujah. Amen. Deuteronomy 28 verse 1 a hu pe siam. Nahon kasei, kathupeh, kadan ho hi hoitah a chan nanui uva, nageldoh jing uva, nadih uva ahile, ati chu. Chitin namtin lah a, asangpen kahisah ding ti chu, hallelujah. Amen. Anoi langa chu verse 3 a chu ipi asei em, chang 4 na chu. You will be blessed in the city and in the country, ti chu. Khoneo a jong phatthei nakiboh a, kholen jeh a jong phattheibohna nakiboh ding, ti chu. A condition chu ipi ham tile, keima hi lunggel a nin geldoh jing uva, kei a nakisun uva, kei a nakinep uva, keima hi kasuse ho hi gelkham nasah uva, nalung uva nagel jing ahile, ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah. Jesu kichat louna diu chu. Israel te hi kavet nai le, nam neo pen, population a neo pen, agam jong neo mama chu tun map ladoh uvin lang, world map ladoh Israel ve tau. Tuni chan geiya Israel hi vannoi in akichat hi lungdon um tah hi chu. Amaho jeh hilou chu Pathen in achenpi jeh u hi chu. Hallelujah. Gam neipa toh kitoh lou a, hiti ba gam chu le, gam chunga thu inei diu vang. Gam neipa hi Pathen chu la. Tahsan i ve ta tun no. Nitin pakhat Pathen haosa pang khalou ahi jeh a. Eiho haosapu jeh le Tongkhomang, Jangkhomang, Letkhopao kiti ho pu. Letkhomang kiti ho pu pa haosa pan nai a. Pathen haosa nam lou jeh a hi Pathen loupina imu thei talou. Adih tah, Pathen in vannoi leiset hi patta land chu mi pe jongle permanent patta chu Pathen in achoi chu. Hallelujah. Anop nop a letsa, anop nop a phelha a, anop nop a asot to a, anop nop a sot lha chu Pathen in kei khut na um e ti chu. Laltouna la lha jong kei khut, laltouna tousah jong kei khut. Letna jong kei khut a um, minthanna jong kei khut a um, abonchauva Pathen in kei khut a um e ti chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um e. Van a touna a leiset a kengapna maimai. Psalm 24 verse 1 in ipi asei em, lei le van a sunga thil adimset a kikoi, aboncha Pakai ahi, Pathen thangvah in um. Tun jong kalung aneo poi, ilung hei u tin, kisem tha u tin, i Pakai pao bel leu hen, Pathen in ipeh nau gam hi, i ham ta by force a koiham khat in Pathen in apeh lou khat hon, nam som ho, Pathen in apeh lou nam khat alo jongle, athi gam na nei nalai diu. Pathen in gal asat ngai. Pathen gal lamkai a pan ngai. Jen adaldoh lou uva ahile, som kijem pa ho hi akhup athal a nale uva, milim kisem thu ho jouse naboncha, naphu lou uva, toikhom jouse nasat lih uva ahile, nasat lhuh uva ahile, Israel, nasat lhuh lou ngei ngei le nangho dinga thal le tei, chem hima hung pang ding, ling le kha va pang ding, nasugenthei got set va hung pang ding ti chu atahbeh ta le ta. Ahi tu ta tuni. Hiche ta political lama kasei tun lhagao lama lut u. Isugenthei gunset ati ipi ham tunia. Na lhagao hinkho nasugenthei mi ahipoi, nanga um aphalou chu nasugenthei. Na juduna nasugenthei. Na kani duna. Brown sugar na duna. Nokho jong asei uva ahile. Rehab center lhung ngan nei da lou ta. Rehab center khu dongsung te chenna dinga kisai lou pi. Ipi khosana langa khu admission na kabol. Tute, khangtao, khangtao. Kang ichonnau ikhel lou uva ahile, rehab center jouse hi, meilhou dinga sum mu nei a, na sum nei jouse mi khut a lut thotho. Ingol jiu. Tunai laiya thinglhang kiung a, thinglhang me kine ta kinem sena kiung a. Jaingong pop pi meilhou me ni ne sa sa, kalungdam na isa ham. Pathen jong kathangvah lou lai. Janlang kai mut kisuh lou chu chia. Ken kadu chu ipi ham, Pathen in eipeh u gam ga kadu chu. Mi gam a kona thil khu hal jao hi chu. Pathen in eipeh u gam a hi hal jao lou chu. Bong lam so phal tui het lou le, India gam a mineral water ahoi pen sang ahoi jo ahi chu scientist ho nga vet u. Excellent mineral water ti chu, excellent ti chu mineral water vannoi a um jouse khal tui chu Kuki ten inei chu. Songphal chu. Tua hi excellent water chu, the worst water ita chu, chemical jin ta chu, ahi kani lei jia. Hijeh chun Pathen lunganga birin hoitah a an mansah hi kipah. Pathen aman chu me. Pathen in nam khat suneng tang e tile, lengdang khat aman a, hiche lengpa thipmo jeh a chu Pathen in lenggam chu mi khut a apeh chu. Israel chu vetang. Themgao hon asei sei jeng angailou, Jeremiah kap kap jeng angailou, Jeremiah kap jong Pathen lunghang a, Jeremiah kap tahin, taona jong mang tahin. Hiche mite kasuhmang ding ahi ti. Mi khut a kapehdoh ding ahitai, ahetnau lhahsam jeh uva hi, tunia hi, gal hinga mi nakaimang ding ahi, ta Babylon te khut a pehdoh ahi. Ibola pehdoh a. Pathen angaichat lou jeh u. Pathen in alentah a koi a, Pathen adou phat nauva chu Pathen in Babylon te mi noiya koi. Tuna nalou le, nakiletsah banga phachom lou ding chu mi noiya nam ta chu tua. Biren lunglhai ding in Biren office a iga kun ta. Revenue department a kihou jouse, phai a che jouse, settlement a kache uva, mi hon jong hoi hoi jong kingai ngai ta chu, Jesu sui kai theina ding. Mi noiya ilut ta. Ipi le ham? Hoitah in kingaito ta. Angai jouse nakhahdoh na dia kasei. Pathen in hoi mi noiya um ding asem lou. Asem, mihem asem a pat a, mihem khat chu mihem khat chunga kichem dinga mihem khat jong atun lou ahi. Ahinla, ahung kichep theina chu ipi ham, Pathen adou teng le, Pathen, okay, kei lenga neitun talou ahile, kasem le ho, katun le ho noiya um tauvo. Kei na lengpau kahin, kei noiya nam nom lou ahile, mihem in atundoh, mihem in asemdoh, mihem in aletsah ho noiya sohchang tauvin tia Pathen akoi. Ling le khah a pang. Khatna, tuna nasuboi. Canaan mi, Jebus mite chu adeldoh lou jeh u, ling le khah a pan banga, tuna ipengthah nung uva jong, ijuduna, ikilousetna, ipapsetna, ikiletsahna ho, ilodoh lou jeh uva, koima nasuboi chu, koima nakiletsahna nasuboi, nakisahna nasuboi, nakipatsahna nasuboi. Numei kon khat jong kha insung suboi kho pan, aphat mo nai lou chu, aphatnan insung asuboi kit chu. Ajipa dehna, ajipa jong hoa houna aphatna man. Ikichen hon a pan a ken mi jouse kapoh da, mi jouse kabol a, jingkah ni la so na, na ne, na sa ni kahol a, na sapa jong san te kavoh pi a. Sa le na sa kahin pi a, sa lungset leu sa, nei, nei, leu. Na. Akiphatsahna le akisahna chun insung nommo tah a koi thotho chu khat pan. Lunghang kile na. Ba, khat pan chu an don kit ahi chu. Ajuduna pa chu nodoh lou jeh a, ajuduna pa chu ama le ling le khah a pang. Ina. Ha? Ajuduna napai lou a. Nalopna napai lou a. Namotchona napai lou a, na koi insung asuhset dan. Nang insung mama suhset. Anina, akimolsah pa, nang nasuhset masat teng, nang le nang nakisuhset masat teng. Anina, naji naja nasuhset teng. Achaina, nakho najeng, koima chan navet lou ta. Nathi ni le beu je, napha le. Abol sa ta. Hoi e ma chu, nu le pa, dan thei behseh, pha je ma chu, kithi doh pha je. Pathen loupina jal kasei chu, Pastor Solar athi teng le, tou thang sese kap lou, Kuki nampi, nisa mui di, hallelujah. Amen. Hei ha, Pastor Solar lam tapoi ti ve, ti la, khosung le vengsung nisa le lha jong, ngui di kai chu, ijeh chu Pathen cha kai chu, hallelujah. Pathen mi khat athi teng le, nam asukha. Nam atohkha. Pathen mi khat thi hi ama seh seh mang lou, nam pumpi dinga manna ahi. Jukham khat athi ahile, navah ahi. Bolai lou kisei na, navah ahi. Uicha ho jong kisol ngai. Bu sibei liva hap hap nauva amaho jong chol gam ta. Uicha ho jong, jan se ai kichol kasah lou pau, athi te, nom tah in imu tau. Hap jum talou. Amen. Tujan bon chu uicha ham hi eim dan hi. Sun le naphat mo vang uva, jan vang hi phat naphat dan hi, uicha ham am. Eiho itahsa uva thil tamtah, Canaan mi, Jebus mite banga deldoh lou tamtah um ase. Ipengthah mana chu hiso jouse chu koi koi ahile, hiso chun lungin thingna neh banga nahinkho anehset ding sopite ho. Amen. Kahung pengthah ahi, kakisonna kadeldoh chu Pathen jal a, kakisonna kadeldoh chu. Ahi chu kakisonna ding kahol a le umlou chu. Kanu kaga kisonpi got le Pathen in athi thei ahi ti. Kapa kaga ti le adammo jing jeh a chu abolcha ding ti kahe. Kasopi ho kaga kisonpi got nai le kisonna te office kai lou umlou, lekha he lou umlou. Pathen kathangvah dan hi kapen a pat a kisonpi thei ding ka insunga kana neilou jeh in Pathen kathangvah e. Kahung pengthah tan ahi ahile, Jesu Christa tailou koima kason talou jeh chun, Pathen lama chun eisunoh phah ding um talou ahi. Pathen thangvah in. Ahile, kaga kihoisah kon ahile, kaneo a pat a kahoi bou ka confirm jeh a chu, boi kit talou ahi chu, hallelujah. Amen. Ahile nungah hoi hung phatah a kaga gel a, nungah hoi mo kiti chu asuboi ding umlou chu. Nungah hoi dinga chu asuboi ding tam behseh chu. A mobile number athu bol a, khat athu le, conference le, gollhang jousen athu le, ana vai ta chu. Ei chu ahile, igol ana pan a, akihoimo a, lhepna jong kitoh lou. Lhep, ihem le ding nungah ahi a. Satan in, sel a suhna dia chu nungah aman ding ahi a, mi, anungah khat sang nei ding lou jeh a chu. Lhepna kiti chu inei momo lou, imu a pan a lhepna jouse jam ahi chu. Pathen thangvah in. Kana vah dan chu ipi ham. Hoithona, kihoisahna chu kei a cheng thei lou ahi chu, hallelujah. Unau le te, athumna mi hi, ahao teng le, nopsahna hi atamjo a, asuboi, asunoh aphah pang ahi. Ahile Pathen kathangvah dan kei hi, insung haosa kana pen kit lou chu. Kapan thi akhen a, daily income chu thi khen ahi jengin, athi khen a eivah uva hin, phailei ni kanei uvin, pari ni cha chu kakivah uva hin, hao jong hao lou, vai jong vai lou, thepsep a Pathen in eikoi jeh chun. Nopsahna jenga kipehna thei jong chu, i pocket a sum umlou. Nopsah theina momo chu, lampi jouse kikhah chu, i sum kanei lou jeh chu. Ahivang kapengthah lou nunga chu, sum nei jong leng vang, sum in eisuboi lou ding chu. Ipi ham tile, sum ngailutna chu, kapengthahna pat a kanodoh ta. Hallelujah. Amen. Sum jong hi akhoh dan, mi sum anei teng le, sum hin ipi asemdoh ham tile, milim asemdoh chu, milim chu ipi ham tile, Pathen tabang kiletsah chu. Kiletsahna hoitah gangchel a semdoh jou chu, sum hi chu. Hia kani le hin eimite hi kiletsahna hoitah asemdoh pi chu. Kani le bol jouse, kani bula toupa, mon khat toupha pa ho, hoiya vantil in atoupha doh. Mon khat velpha pa, KG janam khat lamdoh pa chu, Pathen ageldoh thei talou chu. Alungthim a nopsahna nai ta, numei nai ta. Chuteng le koima ngapcha lal nei talou, sum anei ta jeh chu kiletsah ta. Akhuti le ipi ham, asunga cheng Canaan mite chu, sum ngailut chi chu. Timothy koma Paul in asei chu le, First Timothy bung 6 chang 10 a, sum ngailut hi setna bulpi ahi. Tunin, Pathen hi nangailut pen hilou vang naboi lou ding ahin, sum joh nangailut jeh a mi tamtah boi. Tunia jong hi sun hi Pathen hi akhoh pen a igel houin idim ding. Jing, tuni lha jong idim ding, jing jong idim ding. Pathen hi, na program jouse nang cancel a, nachena jouse nang a, tunin pastor sola lou nge, Pathen thu sei ding ahi. Hiche khu kadalhah thei lou ding ahi, nopmo sei bou jing le thai le kimuto nau te, hin tipa chun Pathen chu agel khoh joh vetsah nai chu. Tua Pathen sanga thil dang kigel khoh ta chu. Pathen sanga thil dang thupi a nakoina pa chu nang dinga milim ahi chu, chu sulhu in, satlhu in tina ahi chu. Ijemtia numei jong la satlhu ding ahi, sum jong la satlhu ding ahi, huh le jon thannoina jong la satlhu ding ahi. Tulai nungah gollhang hoi, huh le jon thannoina adim ta chu. Nungah theng jong um talou, gollhang theng jong um talou. College student ho lah a camp kabol in, khutdom kabol chu, mobile phatea manglou, mobile dihlou tah naman ahile, lungset tah in nakhutdom tile, 100 lah a 100 le khutdom ahi. Ahahbeh pen u chu ipi ham, pornography. Pasal le numei, pasal le pasal, numei le numei kitoi ho pou. Ganhing le mihem kipolna ho pou chu, igollhang ho, inungah hon avet khom thei ta chu. Akhuti le ilah uva hin, nodoh lou, phuhlhuh lou, milim tamtah ikoi tauvin. Hiche milim tah chu nachen khom ding chu Pathen mite hina Pathen ajah dan. Hallelujah. Leviticus 20 lam chu sim ahile, "Do not follow the custom of these people." Nachen khompiu, hiche gam neite mi chonna vang hi, la hih beh ding ti chu. Khaini ne, chidang namdang te chonna. Kuan ne, chidang namdang te Pathen helou te chonna. Ibola Jesu jui lou, isol jui ta. Mihem khat chu lampi ni kiche thei lou ahi. Jing le langa kakiche le lang lampi a kache thei lou ahi. Hilang lampi a kache le lang lampi a kache thei lou. Lampi ni kiti min, mihem khat beh jot ngai lou. Nakho uva lampi ni a che thei um am? Aum a le pet pet a 1000, sum bei le 1000, nachalpang sena kanei 1000. Lampi ni a che thei um lou e. Lampi khat nalhen le, lampi jouse nadalhah ngai. Lampi khat seh seh kiche thei. Hijeh chun Pathen in, kei tailou, Pathen dang hou hih uvin ti chu Pathen in, mi pengthah jong, apengthah lou lai ho jouse jong, invite abol nai, Pathen thangvah. Chule eimite hi, ichenpi, ihinpi uva kahe ding, engset kiti vang hi kade, ichenpi u chu. Ihinpi hi engset chu. Ichenkhompi khat nomsa tah um ding jong kinom kisa lou. Insa inlang te nomsa tah la sa jong kingai da. Engset da. Che jong kat kanavai, kanavai, in phat jouse insung maicham sema, khong akhat khat kanavai. Khong khat nanavai le meipum tap tau chu te chu. Khong gin angai da le meipum gin chu ngaicha nam tap ngai chu. Mi khat nupa kingai tah lamlen a, akijot jongle namit ti nalai. Bol jom lou di, bol jom lou di, kaja achai chi te ni nupa. Nupa kingai behseh jong hi, ahing lhum poi. Kahuti le, nupa kingai behseh ahin lhum lou, lamlen a kipe tu tang uva. Oi, kan jel ta. Leiset chunga hi, nasuboi hi mi lou pi chu. Nang le nang kisuboi nei. Nang le nang kisuboi nei. Sumi le den su pi tia. Deuteronomy chu ga vi jang. Deuteronomy bung 30 le 16na chun, 31:16 chu vele chun, hichun Pakai Mose jah a aseiyin, Veta, nangma hi napu napate toh lungkhom vah ding nahitai, chuteng le hiche mite hi hung kipatdoh uvin tin, hiche gamsunga hetphah lou pathen lim kisemthu ho nunga hi notia hung pangsoh hel uva, agam mi ho lah a valut jeng uva, abonchauva keima eidalhah gam hel diu, keiman amaho toh kasemdoh keima kitepna jeng jong asuhkeh diu ahi. Tijat um dan. 20na sim kit ute. Ipi jeh inem itile keiman apu apa toh pe dinga kakihahselna gamsunga, bongnoi le khoiju lonna gamsunga kahin puilut phat uvin amahon an aneh uva set tauvin, athao soh tauvin, tua hi keimang soh hel uva Pathen lim semthu achom chom ajot diu hiche ho hi agajen le uva, keima donlou dailou va eikoi uva, kakitepna suhkeh diu ahi. Bongnoi le khoiju lonna gam aman phat uva, aneh uva set phat uva, Pathen suhmilna anei u. Kitohna mi ho toh. Kitoh lou. Kitoh chet china. Nupi hon kitoh chet. Di ahi chu. Hallelujah. Na inchen phat na, nom nasah phat na. I beh tau te kinah da, kicham nam lou vanga nom tah in chen thei uva, lou in bol thei uva. Ahile hung genthei nau chu, hung genthei thei uva, gangtah hao ding, gangtah nomsah ding dei ji uva, gancha le a hung kipat chu. Koi a i lah uva, i beh te son na i lah u chu. Keng tung joi, khong dei, eiho sai ta chu khong dei hi, cha pan a in, i vet a chung lang hi chu. Khong dei a pan a chu kan suh ve le sana kai thil kimu hi chu. Khong dei hi kasei khel lou le sah lang khu ta chu. Hiche khong dei kache a chu akho akho a in mai a, chang pho a pho jong chu ganja pho. Eiho sanga Nasatah a nasa jo abol chu. Inkote u Tangkhul ho jong in, eiho sanga nasa jo a ganja lei abol chu. Tah jong abol u chu akhet lou vang a bol jong um nalai chu. Kasei nom chu, aphai, eimiten amaho hi adih poi, amaho Pathen hou adih poi, iti uva le ibol amaho chon a ichon u ham. Kichi chu. Ipi ham galgal a hin kisol nga ta, nom a sah ta, nom a vale hung hi thei ta, lou lho thim po boi thalou. Aboi phat na chu, muchi phalou in chin uva in tu chu. Hijeh chun igamsung uva, doi houna hi sangtah hung ta chu Mosi in Israel te availhah chu. Kei kache doh teng le, kahetai Pathen. Hingjing Jehovah Pathen hi nadalhah uva. Nagamsung uva, ana che, gamsunga, nagachen lut na mite ho Pathen chu nanjui diu ahitai. Chute kei hin mi phil lunghang diu ahi, ti chu ana seisah ahi Pathen in. Hallelujah. Tuna idinmun u hi, Pathen in sona ilhunna diu ahetsah ahitai. Ibola Pathen in ilah uva hin atoh lou ham, Pathen lungnatna hitauve. Nadeldoh lou ahi. Ideldoh ngai. Chule eimite lah a hoilou pen a kahet chu, kichang ngailutna inei u. Mi ding kigel lou, ei ding seh seh kigel. Haosa in chaga ding gel lou. Ilamkai gamsung lamkai ho, ama ding seh seh. Gamnoi uva officer ho, lim mi le no ve le chun, ama in hoitah a kisah chu. Ipi gam asem uva, in asah, in asem u. Pathen koma toh Pakai, kagam u hin semtha kei in Pakai. Amahon gam a ja lou chu Pakai, ka in nei sem. Gam sem lou a in joh asem. Oi, kasei a tha le tha thei, va lona ji he, va i kivet vet nau. Hallelujah. Amen. Ngaidam hen lang hai u la kati chu kan. Ipi tia lamkai pa, thingnoi lamkai pa, hotu chan geiya, a in jong kisah lou. Ibobi khanga khat ve, akhova hung kou a, isong cha lutsah lou. Asei uva le, a village jenga jong. Muivah in anei poi. Dimapur a in anei. Nei kisah lou. Alutna nei het lou ma. Anungjui khat nei seipeh. Tuchan gei lai kan phe a lum ahi ti. Five star hotel, star hotel kiti mong mong chu sopi pau lum lou e ti. Thailand a ma jong chu lai kan a lum e ti. Ama lutna sanga, a sepai jalamkai ho nasa jo. Vungram colony ati uva, Dimapur a, aphen changa ahal pau chu. Ama nungjui ho in chu nasa e chu, hal thei leuva bol. La? Aphoh e ti chu. Nangho hilai a in nomtah sa dinga naum ham. Hijeh chun mei a kihal e ti naphoh e le koima cha pao ngam poi ti chu, hichu thutah asei chu. Na nam mite Hindu noiya um a, a Pathen lungmong a hou thei lou lai, nangho hilai a hi comfort, nopsah nei na kisah hon ta, ahou se ngam e ti chu, ama nabol lou ti. Chule, amaho chu village authority, kho sem a number one a, khobin asah masat chu ve teo. Houin hoi tei tei chu. Village authority pa chairman pa in chu ve lou chu vet thei lou chu. Ahivang houin chu ana kitung tei tei chu. British ana dalha lha uva amaho vang chun. Hiche Israel te kihoulimna hi khantouna anei uva. Ama chan ding chu gam hi ahop chal ta chu. Haosatna suhmang ta chu. Haosatna thao ta chu, lamkai masa ho. Hia hi, ama mimal gam anei jeh uva chu, adalhah uva le, mun dang a gam anei talou ding jeh uva chu, amaho hi, gal ijat um jong agam adalhah thei lou. A history u ta chu. Tijong newspaper a sei ko la. Kamite le agam kikhen thei lou ding ahi ti chu. Very strong political powerful words. Kamite le agam kikhen thei lou ding. Koima chan, hiche mite le agam akhen thei lou ding ti. Hiche gam huhna dinga chun min meipum achai. Ei kihuhna dinga. Mia sa gam nga. Amite le, hiche mite le, agam kikhen thei lou te hi, ancestral land. Pute pate gam, eiho chun. Biren na ladoh te tile, ladoh dinga soi kai ti tu. Kei a din kei na so se se ka ban khe. Bullet proof meichang but thei lou hi bou pai. Ka ban khe lou di so. Lo ha. Gam a dinga lamkai kilang. Na pu na pa te gam huh dinga, Pathen in, Kuki thisan a pe ho chu, hilou ha, gam huh na dinga ei tu tai ho gam. In hoi sa ta kisa, in len ta ta kisa, vai chu, hoi ta ga bol sa. In nga hi tau chu. National worker hilou pi chu, home guard. Ya kha ba home guard. Ha? Ya u na, home guard kiti, in nga ti ne. In nga ti ba su te le, uicha ti ne. Uicha ti na nga pula. Uicha, uicha ka na. Hoi tan gel ta thu. Hi ta thu ya poi lamkai hoi ti hi ta tuni. Tuna ibola na in sese na kive na, ibola nang sese na kive na. Ibola na lol di sese na ve na, nang di sese na chate ding gel ta, na ji ding gel ta, pate ho. Ibola na lol sese na boipi ham. Lol in adu chu hitia le, asa nga du nge hi dong, malcha tah dun tin, be thu dun tin, nga thu du hi dong, na hol ding gel ta, na gilpi ding gel ta. Malcha na ne la, na lol na du, na to na du ham ha. Malcha be thu eu chan ha. Thah le a kin he Pakai, dammo na tei sin ho ta nei som khen na he pa. Hijam ta thing lou ama, bu anum khat ang nei su thing pin la. Pathen chu nang chowkidar nei sa. Na peon pa nei sa ham. Nang sei bol la na ngaito ham hilou ei. Amen. Self affection, eima kingailutna dalha pasang silva, ipi jongle, Pathen in gam vang gal asat lou ti jong lou. Pathen pa hi, aneilou khat um chu, ahat aneilou khat chu, Pathen chu ama kingailu hilou pi chu, athilsem, amihemte ngailutna, galsat jing Pathen chu, angailutna hi a, nang jong ama na ngailut kha le, nanga dinga galsat jing jing Pathen chu ama hi chu, hallelujah. Akhang toh kitoh lou Pathen thu kasei lou, te tua akhang toh kitoh kasei. Joshua ga vel te. Joshua bung 1 chu vel a chu. Hitia asei. Joshua chu Pathen hitia atilkhou chu. Nahinkho sunga chang 6na chang 5na chu. Nahinkho sunga mihem koimacha namasanga pang jou lou hel ding. Mosi kaum jing, kaumpi jing banga nang jong kaumpi a. Kakisumosah lou ding chule da jong kadalhah lou hel ding nahi ti. Hallelujah. Jo, Mosi kaumpi banga, koi, koi jong namasanga ding tapou chu, khatcha kadinsah jou lou te, ti Pathen thangvah. Hallelujah. Amo seilou chu aban chu seilou chun tahi, amen hi abana chu hung hah pan ta chu. Hat in lang hangin. Ipi tile nangma hiche mite hi, apu apau te pe dinga kakitepna sa gamsung nalosah teitei ding ahi, ti chu gam huh neilou. Nangma lamkai a kapansah ding ahipoi. Hiche gamsung napi, napu napa te kapehna gam hi Israel te nalosah ding ahi. Ti chu tuna haosa ho, Pathen napeh gam hi phatah kei cha nakhut changa nalosah lou jeh a moi hila. Gal a popo le kagam, nagam, igam u. Gal a popo le kagam, kathu thu. Grammar be kikhel da la pha kasa. Mi pu mang geli ka moi khai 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 tak sapa ta Kuki sapa te. I Pathen in ipi u gam, i gam u sune, i gam u phatah kinga diu ahi, i gam u phatah hu diu ahi, ka gal a um chit la ka gam. Kuni chu sa ngai ngai da. Hiche ngai da se se tuna phaitol a kache kache u le tuna. Ka va le le, haosa noiya um nom lou se, ka va suh le, Meitei noiya ka um thotho. Vompi kichat na jam le humpi, humpi atu e ti tabang. Thilha kapa chu phalse le mi haosa vanga ngol thim hi a, phatah a kihou thei pi le, alo, i nop nop na tei thei nalai. Vompi chu ji ji um chu. Phaitora pa ho le keipi hi kit chu. Haosa hi thei da, va phai a pata le ni kila, va pata, te land registration kibol, kibol, register bol, kibol thei gam kiti chu, revenue land hi dap ve chu. Min hoitah gangkhen chai lolo hi chu. Koima naseipi le ta kei koima na kaseipi. Kakin jong hilou, koima ngansi jong kailou. Kangailut jeh uva kaseipi. Napu napa teu chenna dinga kapeh gam ahitai, mi khat seh seh nalo ding. Israel jouse gam nahoppeh ding. Ahao jong, namlen chu gamlen napeh ding, namneo chu gamneo napeh ding ti chu. Lamnei le sihnei le neilouvin, ami dungjuiyin pen tina ahi chu, hallelujah. Hiche chu Naga ten Bangalore na bang khat a sipcha banga sipcha uva. Hia chu alamkai masa ho, haosa semang pa chu alen masa ho hin, British in adalhah phat uva, agam adalhah phat uva hi, ibe teu, athem dan hiche Bible hi, ana sipcha uva, agam hi hoitah alen aneo, aneo dungjui, a number dungjui, agam ana hoppeh u le, tuna detchat hi chu. Ipi ham itile, anem tabou, ibe teu, Naga tabou chun gam anei phat uva chu, agam u chu, Nagaland hi chu. Yo, ai le, Jangmang len, Thangpao len, Dongpao len, Solal len. Ha? Iboncha, iboncha va gam inei keu le, ichu chu gam chu pi, ichu chu Kuki len. Ken pa sa le, kaning, tarik 24 hin Lamka langa kouna kachan ja, atah tah eikou uva le kahin sei ding, ngai vang ngai nom lou. Amen. No, koi haosatna. Haosa pu ngai ma. Ha? Haosa pu kai bu. Kai lo. Kai lo ma. Ti haosa pu ma. Hung haosa ding na. Kasei ding na boy. Kaseipi chu lekha them lou, ipa te, ipu teu chun, anop nop bol jong le ta lekha them ita uvin tin, ichenna jouse hi, eiho gam isuhsah diu chu. Amen. Kagam ti pai dalhah diu, igam u. Hiche gam a hi ikhel talou diu. Numei tamtah ji nadei a, na in u, na in u nati jeh poi. Tabang. Hi, atahbeh chu kapotdan na chu chu. Hallelujah. Ajeh chu kei jong, pute, Tersing ho khoa kana cheu chu. Amona danger na kah uva, kakhosung kathu thu kipa hung amo mo lou chu. Melcha khat ahung doh le chu cha ho alhei thei lou banga, hung kilhei thei ta lou. Kichi ta lou. Adin doh le kate ding le kichai he ti kit nai le, mi te ding sanga ui um thim le pha jing. Ahivang khang hung kitol tol a gal ahung um phat na chu, haosa ho ajam masa pen ta chu. Ahin agam neipan gam ngailu lou ajam thei a, khucha lou a ibol a gam adalhah thei lou ahi chu, akivahna lou anei. Ama hiche lou chu permanent a khucha ho lou hilou chu. Hijeh chun Israel te hi Pathen he masa ahi jeh uva, Pathen pan Mosi toh kakitepna hi, kami Israel ten alou diu achan dinga kapehna gamsung hi, Israel tapouvin ama gam nahoppeh ding nalosah ding ati chu. Hijeh a hi tuna inchen khosah nau hi, Pathen thu toh kitoh lou jeh a tuna itoh hi det lou chu. Kikang dot dot hi chu. Kitoh lha pai thei lou chu. Ahile tuna ve tang na khosung kavet na le, kum ijat tam chi kho hi. Komla lei jong kamu lou chu. Haiphu mangket khut jong kamu lou chu. Champra mangket khut kamu chu. Thinchangmai mangket khut um lou chu. Tuni le chun kei Ukhrul gam mi kahi. Girhang min chou kati ahile. Every village a ho chun khon anei u chu. Theilei anei u chu. Komla lei, champra lei anei u chu. Ipi jeh ham, koiman achupi talou ding. Atuson, atuson geiya, hiche gam hiche lou chu amaho ahitah jeh a chu mi kihol ahi chu. Dih na. Kei ahi, ti teng le chu. Tele, Kuki chanu chapa jouse chu. Eima gam cheh nei teng le, ihah diu ta chu. Hiche chu ipi gam kiti dam tile, Kuki gam kiti di chu. Ta keiho phai ko ho Ngamkhai gam chu. Touthang ahi cheh uva Ngamkhai Touthang gam chu. Touthang hi mena imacha phatchom lou chu, Touthang hi mena gam jouse chu kilo thei lou chu. Ngamkhai chanu khat beh chu iloi lut lou le hi thei lou chu. Na. Au te chanu toh, themcha khat ikiloi tua le vang chun themcha khat itha um doh chu. Ani nu khat beh idal pha lou le ti thei mama lou khat um lou. La. Achanu ham khat chu idal pha lou va le tha kinei lou ahi chu. Hitabang system a isi jeh uva Pathen thu toh kitoh lou chu. Hijeh chun Pathen in, Israel te, nalo dinga kapeh ahitan, midang nalo sah uva la nalo bon ahi ti chu. Hijeh chun Mosi hangin hangin Joshua, hangin hangin Mosi kaumpi banga nang kaumpi nahi ti chu. Amen. Amavang hiche kaphunggui a, kamite gui a kikhai le toh bou gam neilou khatcha nakoi lou ding. Abon a ama, ama gam nahoppeh ding. Alet aneo nate toh chan ding, sung jia chu nahop ding ahi. Koima, Pathen keiman kapeh gam sunga chu lungleng lou ding tina ahi chu. Kai hoi. Alung. Eiho la dinga, eiho la dinga, ana kisemdoh ahoi pen chu. Lungmon mon lang in kachon. Lungmon lang in kachon. Kam tile, Ukhrul a pat a Tamenglong lang kichoi phat le chu la chu sa chu lungmon mon lang in kachon. Eiho la dinga kitoh mama. Sui be te kisa sa li pi sa diu om, mi khat vei cha kicho kha lou. Iti sa diu om, lungmon mon lang tin kachon e ti chu. Eiho la hi, ya mi ho la hi lou ti chu. Ha. Abe lou la ga hung ho khun. Akho jong anei, phai jong plon anei. Chu se lou pi chu. Se lou pi chu ne. Paona Bazar a jong in anei u, akho va jong in hoi tah asau chu. Akho va agam jong amaho potdoh va koiman alah thei lou, ajeh chu apu apa te ana lu khat gam ahi tah jeh chu koiman athang thei lou. Kei vana Paona Bazar le Meipum a kinai ajan a, eu jala chu la thinglhang a agam a chu ga um thotho chu. Tua keiho lou hi kapen pen va kei jong kajao chu. Phai a ho kan puang gin bo bo le, hoi a, hoi la kajot dang kaja lou lai chu. Ui ngoi a ma kaja ma katu tu na bu kakihou. Kei la chu ne ke kimu na ve ta ji chu. Phachom thimpi ne kham kisei doh ahi ta ji. Akoi jong le pu te ho. Haokip te tu pa ka he, Haokip kho ka la ho te le. Haokip kho chu e tha de ve kimu ne hi doh. Ijun tha na ve kimu di chu na. Ahivanga, ei chun thuchom hi a, ei tabanga hinkho manglou ho chun hoilang ajot ding tam kalungkham e. La. Tuna sei lhagao thu jong kasei, tahsa thu jong ni a kasei tha. Ahi chu boina hi. Eiho hi boina hi tahsa jong kiboi, lhagao jong kiboi jeh a chu kasei tha hi. Amen. Hijeh a tunia hi, tu chunga hi lungset tah Revival Crusade na hi, eima sese kigelkhohna pa, ei ding sese kigelna pa hi, khai nodoh taute, nodoh apha hi kati. Ibola pa ten, acha um ma ten ane them acha dia gel lou di, aji dia gel lou, acha dia gel lou di. Betam mipa ju khama akap chu minu hi chu. Mipa Yaingangpokpi bendera touva, bendera tou lou nu aji acha genthei tho. Meithai masanga, meithai minu mipa tama tam, minu tam ahi. Ahile gamsung hi kavet nai le, meithai tama mo, meithai hi aji jang, apung pen chu, apeng ho ahipoi. I gamsung apung pen chu meithai ahi. Chapang chacha meithai chu ipi ham tile, ajipa kingolsah, kineh dih, kidon dih, kitam. Uicha le vohcha kidon dih lou. Vohcha jong akineh dih, kajah kha lou lai. Eimite chu akineh dih, akidon dih, akikap dih. Kitan ni la hero chu meichang a kikap ma thipa ho hero chu. Number 4 kikap ma kikap li thip tapou te kisun li. La, jachat um tah hi ta chu, i min u hi se behseh tai, sopite phaten kingaito tha u te. Hijeh chun Pathen in Joshua koma asei hi phatah in nge le chun. Hitia asei kit chu, nachennau gam a chun nalolhin nadiu chu hiche ahi. Hiche dan thu, kei thusei jouse nakamsung toh kichat louhel ding. Nangma sun le jan a nagel jing jing a, asunga kisun jouse bang banga, naboldoh theina dia nachih thei ding ahi. Chuti hel lang hile, nachenna chan a, nakhantou thei a, phatah a nalolhin thei ding ahi ti chu, hallelujah. Ichen chen nauva, ihaosat nom uva, ilolhin nom uva, ikhantou diu ahile. Tunia Joshua, Mosi in, Pathen in apeh akamsunga um thu asei ho chu, hoitah a nachin a, 7 lang, 8 lang chu vetna le, jih nau nakihei da, vei nau nakihei da ahile, itong le, nalolhin teitei ding, you will be successful, nalolhin ding ti jeng. Hoitah in kihou ta tun. Genthei tah in hing pou te sopi. Ichen chen nauva kihol tah a. Lungmong tah a che, lungmong tah a khosa. Lungmong tah a naji nacha toh Pathen vahchoi a kipah tah a. Cheng dinga chu Pathen in Christian hinkho kiti hi asem ahi. Hijeh chun tunia nanodoh ding ahi ti. Israel ten Canaan mite anodoh lou jeh a tuni chan geiya ding la khao a pang ahi. Beta tu Jerusalem picture le chun. Nop lou ahi khula Jerusalem. Jerusalem capital ta declare bol Donald Trump ahansan jeh a, ama poh sunga, America president ahi sunga, Jerusalem capital a apohdoh chu. Kum sot tah capital koiman aphon ngam lou chu. Tahi, ol ol a Pathen in alepeh thu chu. Aletna ding laitah khopi chu Jerusalem khopi pi chu capital hilouva sottah ana um ahi chu. Donald Trump in apoh sunga chu declare abol khum jeh. Pathen phattheibohna u chu. Tuna eiho jong iletna ding, ilalna ding, ihatna ding mun jenga ihat jou louna pau hi kagel lai le. Isung uva Pathen dan thu cheng talou. Pathen thu ingaisah talou. Asun ajan a Pakai dan thu gel jing jing pa ihi talou chu. Asun ajan a neh phalou neh a. Asun ajan a khamna thil a lop a. Asun ajan a natah hinkho manga. Aji toh kitoh lou, cha toh kitoh lou. Khosunga chenkhom mite toh kitoh lou chu. Iti Pathen toh kitoh dem kati. Kisem tan. Daldoh in tuni. Idaldoh ding chu number one. Eichang seh seh kingailutna. Daldoh ute. Chuteng le khosunga minu mipa ten naha bol. Khamna thei, khamna thei kiti idaldoh ding. Hallelujah. Dongsung kiti ahi, alon le umlou, akham umlou, alon le umlou teng le, chihna thu hung khangtou ding ahi. Hallelujah. Proverbs 20 verse 1, khamna thei alop chu miching ahipoi ti chu. Pathen hi mingolte Pathen ahipoi, michingte Pathen ahi. Ilopnau hi khamna thei. Alen aneo khamna thei ilop tauve. Talab, sikhar, kua, khamna thei jouse. Dumchem hen lang, momi hen lang, chem hen lang, don jong le so jouse tunia. Ikhosung le vengsung le lungthim a kona idaldoh diu ahi. Hallelujah. Nadaldoh lou ngei ngei ahile, haosa bit a akihei ding hung tam diu. Anina, Pathen athet hi, jonthanhoi, huh le jonthanhoi kiti hi Pathen in athetpi le. Igamsung le namsung a idaldoh diu. Tunin jachat um dan lamkal a, inumei te akijoh jong hung tam cheh cheh. Saikul area, eimi nungah ho. Paona Bazar kahepoi, BOC a akijoh tam cheh cheh. Ipi a hung kijoh itam. Sum le pai nei talou. Khutdoh a cheu le koima chan adei banga sum pelou, kithopi lou. Panpi ngai a cheu le koiman panpi talou, chuphat na chu tahsa joh e. Hung pung cheh cheh, ipi ham tile. Igenthei nau hi ahung sang cheh cheh ta. Igenthei ta ahile Pathen ibel le pha hin tuni hin. Eima kisonna chun, joh ding kanei e. Lampi kanei e ta, lampi ikisem thu pau hi. Pathen kipah louna hi, semthu jouse Pathen kipah lou ahi. Tunin. Tuin ka hiche Bible hi kasim le, tulai a, inam sung dinmun toh kitoh kasah behseh a, kahung sei soh pi diu. Kisei le naphatchompi diu, khangdoh uvin atin, ipi kadaldoh dem ti hi ihet diu ahitai ti hi kalungthim a eikihil jeh a chu kahung seidoh ahi na. Daldoh in. Daldoh in. Daldoh ngai. Amen. Lop nakisah le, nalopna daldoh in. Kiletsah nakisah le, kiletsahna chu nachunga thu neisah ahin. Daldoh in. Nakihisah le, kihisahna daldoh in. Papsetna nanei a le, papsetna chu milim hou ahi, daldoh in. Hallelujah. Papset kiti jong hi milim hou ahi chu. Kolosse bung 3 chang 5 a le papset kiti milim hou ahi ti chu. Hu le jon thanoi milim hou ahi ti chu New Testament a. Hezekiah lengpa chu le tang dammo a thi ding ta chu. Ahile ama la athil pha bol chu sei chu le Pathen koma. Lungthim keh lou hela nanung kajui, nangma tilou thil dang kagel lou e ti chu. Ahile Hezekiah lengpa chu leng ahung hi a chu, apa doikhom jouse aphuh chu. Apa milim doi jouse jana kona adoiphung ho, adoikhom ho aboncha asat lhuh jeng chu. Aphuh lhuh jeh a lengpa lunghang ahi. Lengpa lunghang a. Hezekiah apa su attack abol. Hezekiah in adonbut chu, iba doikhom kiphuh chu nalunghan am? Hiche doi nahou pau chu Pathen ahile, Pathen chun ama phu kilah nave te, nahou ipi nalunghan khoh ngai am? Solal tabang hi chu adonbut dan chu nal. Pathen ahile ipi nahou nalung nave, aman phu kilah nave te. Pathen chu doikhom hilou chu, milim hilou chu, mi sem hilou chu, semthu hilou jeh a chu phu alah thei chu Pathen u. Amaho hi lai ma chu phu le ding. Tsunami ne chu la na tsunami hung chunga. Tsunami hung sunga chu le chun. Chennai kei akom lai tah chu conference kabol uvin, Chennai city a chu twipang khat a IM ten conference bol lai chu prayer hall, prayer center, all transfer radio center. Vannoi a Pathen thu kiseina, mun tin jousea Pathen thu kiseina mun ahi chu, chu twipang a, twikhanglen pang a um ahi. Ahile tsunami twi hung kile na sang tah a hung twi chun hiche lai transfer radio chu apel e tiu chu. Pathen thangvah un. Hindu temple twipang a pat a gamla tah a um ho jouse boncha a khup a thala le a. Bollu a vu a, nel a vu a. Twipang lai tah a conference kabolnau transfer radio center chu twi chun apel ahi chu. Chua pat a chu Chennai city a um Hindu ho chun, hiche hin Christian te Pathen hi Pathen dihtah ahi, twikhanglen chan jong control Pathen ahitai. Mi 1000 val apet pet a Christian Jesu atahsan. Hallelujah. Jou teng le twikhanglen pang mama a Thomas Tomb, Seijui Thomas kivuina jong chu, alhanmol jong chu twipang hi chu, imacha suboi lou. 19 ijat ham ja, earthquake hung kit na, Jammu and Kashmir langa temple jouse aho chim ahi. Christian te temple khat chang, houin khat chang crack chi lou ahi. Hallelujah. Pathen chu eiho phu le thei. Hijeh chun tu jong ahoi tam neo ta. Na insung natna, na insung boina hi Pathen mi nahi le Pathen in phu nalahpeh. I nam u hi Pathen nam ahi le Pathen phu alah ding. Berean nam te Pathen mite hinauva, eina vohkhah uva ahile, Pathen in phu la ding chu Pathen ahi. Hallelujah. Lungneo pou te tuni. Nodoh te tuni. Nodoh lou a isuboi pang ding. Meitei te hi kapachatna khat. Uripok a constituency a cheng kahi, Langtu kacheng. Uripok a kum 18 chat kaum cheng ta, Meitei leikai kachena khatvei chan jukham toh kakitoh lou ahi. Ipi ham tile Meitei pai bi hon, veng sung jouse club ho toh kitho uva. Kham le thei ju um thei, kua talap jing jong namu lou ding Meitei leikai. Aboncha kham le thei jouse akha uva, koima chan aneh talou ahi. Hiche kham le thei tu sese angol thei lou chun Senapati toh Churachandpur, Chandel a kichoh uve. Jachat um tai. Hijeh chun daldoh uvin. Hallelujah. Thil dang ngaito uvin tunin. Gollhang ho, Youth Club ho gel uvin. Women Society Vim ho gel uvin. Men Society kiloikhomna nanei uva ahile tunin, pate ho, eiho adihlou jouse tu chungin Jesu min in daldoh ute kati chu, hallelujah. Nadaldoh ahile nasuboi ding talou. Hedoh ding. George Bush khang a pat a, Saddam Hussein, Bin Laden kiti ho hi, mi asang asang suboi hi chu, mi asang sang aboi sang amaho hi thahdoh ding ta, America in akhat lhu ding. Pastor kahi vanga Saddam Hussein ahol lele lai uva chu kei jong kajao chu kalungthim a. Numei chapang kho helou, asopi ama tabang a hung len ding a bala tha, tha, tha ti chu. Ka hi, khat li dinga kadei khat um nalai chu. North Korea pupa. Nasopi pau Kim, ipi Kim hitam pa. Na. Kipa ho vat nalai chu. La, apa neo kisan uicha te ni sa chu. Hitabang mi chu Pathen in ahing dia phasah lou. Nam boina, mi suboi, mi that, tolthat. Tolthat hin lungsunga tolson hin kem lou, acheng poi ti chu Bible. Tunai bola Christian khat chu tolthat hi da. Tunai, gam ngailu lou diu, sopi kingailu hi diu. Amen. Oti le kasei nu chu, iyam tia mi muda na nanei le, daldoh tang chu nasuboi diu. Natepi namuda le, natepi boi lou diu chu. Amuda nang naboi diu chu. Akana tia. Mi muda inei le, imuda ham a ho kituh mun le tu. China lam jouse ama kituh. Siam ta china lam. Imuda ho hi. Imuda nu genthei, igenthei. Daldoh in. Hallelujah. Ese daldoh in, muda daldoh in. Amen. Na khoi ni kitoh na vai ma. Ha? Ei mi te chen na pen ka sei din, kitoh mo. Kitoh mo vang thi mo ta lo lo. Na. Kitoh. Apa ja nu kitoh. Veng khat, khosung khat, kitoh chat a cheng. Lung kitoh ta cheng. Aboi a um poi. Hoti la kitoh mo na jam mong di ven. Hallelujah. Amen. Lo. Tu chunga chu tarva ka sei pi pi le kitoh phot phot u te ka ti, kitoh phot phot u. KBC, KCC, Pathen kihoukhom thei lou. Denomination chom chom ho, i min u kibah lou jeh a, kilam khom thei. Siar siar, has, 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 ti le te. Baptist lang hon, thila hi. Thila, kitoh thei mo mo lou. Ka sei nom pi chu Christa jal in kitoh nau min e. Khat jeh a kitoh mo nam jong le, Christa jal a kitoh thei nam jeh a chu tunia kitoh chu pha ahi. Hoti le kitoh mo na jouse daldoh. Phung le jang a kivet nau jong i nodoh diu. Hao le vai a kivet nau jong i lungsung uva che ho i nodoh diu. Pathen thusei ho jong hi. Pathen thu asei vang a, Pathen thu toh kitoh lou, Pathen thusei kitam ahi. Meithai khat i koma hung a le, kihoupi nom behseh. Mi le, mi le khat in a hung a le. Ai, sa hung, hung, hung. Hung, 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 kin cha lou ta nom. Ai, mi hao ai, an pu hu, an pu hu hoi chu. Ha. Meithai khat kitoh a le chu. Koran te hin chung khan te ti kicha. Ka. Na. Pathen thu i sei mana, Pathen thu toh kitoh kei lou chu. Pathen thu sei mama, Pathen thu toh kitoh la tama kita. La. Pathen loupi ni la ka sei, mi hao a thi te ka thi lou, ka sei, ei chu kei ngaisah lou chu. Meithai chan a thi teng le vang, ka kom ka nai ka thi phat na, ka thi tei tei chu i sama ka nai lu um lou. Meithai ho sese na khut bang, meithai um lou, meithai sese na khut bang. Meithai sese na khut bang lou. Salam ka bang masa te, khut bang. Meithai ho sese, salam ka bang. Tunia meithai hoi pa tan. Hallelujah. Amen. Dang la meithai. Hallelujah. Praise the Lord. Tunia mi chan hi nikho khat a nang nachan ding. Ipi jeh a mi chan jeh a chu nanoise ham? Nodon. Hallelujah. Khat in khat ikimu sanga, khat in khat ikimu nem na hi. Lunggel pha ahipoi, lungthim phalou pa hi inodoh diu ahi. Hallelujah. Hiche chu hi, insung u, inam sung u suboi. Ahou hoi koi a dam, avaicha ho a ding. Abol thei ho koi a dam, abim ho a ding. Achim ho koi a dam, angol ho a ding ahi. Haosa ho koi a ding ham, khochak ho a ding ahi. Aya, haosa kahi ta a cha khat tha diu neilou ho vang hi kalungdong mong mong. Haosa kiti chu hou di chu la. Tua jeh le haosa lou bi chu. Vaipu. Haosa khat vang ka, hoitah haosa khat vang ka gamudoh chu Sadar Hills a. Laikha Molnom, S Molnom haosapu, Haotinlin khu haosa ahi chu. Akhosung uva damlou le aman hospital a. Agari apodoh hospital. Bana jan. Apet pena sum pe ding, haosapun sum payment, hospital a pena payment. Clear an bolpi a an puidoh. Akhochak a pa chun ol ol a sah sah chu installment. Jeh chu khochak a te jouse haosapu damsotna te tao tao jin, tao tao jin. Jeh khu sanpi in. La. Chu chu haosa di. Agari apodoh, asul apodoh, atha apodoh. Thikadar kina, gun panga khu stone crusher a koi a khu ho agoi kit chu. Sum akilosa. Akho mite jouse chu ama haosatna chu aneh u chu, aneh khom. Khosunga black topping chi, meithainu, Dempa black topping abolpi. Chakate, khopal sunga chu black topping alutsah chu. Just government side na model village, Sadar Hills a prize asan kit. Haosa hileng kabol di jouse ama naboldoh apha mo kasa. Haosa hileng kabol. Ei, haosa tong le nom nasa di ta me. O, pute ho kibol na mai kha di chu. Ata kasei chu. Haosa hileng kei ka in kisem masat lou ding, ho jouse kan sem ni kan tun a te khochak ho chu, oi pu, haosapu, iti ke ho jouse nei bolpi ba na nang nabol lou ti. Meithai ho di hung kap di chu. E pa, nang kibol to, kihon, nabol soh tai. Nei chan di behseh, nei chan di kivet to, he pa, ti ti la, kho he, kho he, Pathen in vetpi nan ti. E ti la khun, mei pumang gin le, haosapu, he, haosapu chu, phaten kisel sa ben chapai bol di le. Haosapu an hu di ta chu khochak. Ibola hu di ham, ti la aman, khochak te ding gel na a, ima jouse mo ja chu khochak te ma di la, thimam di chu. Lai sumdan na khan umai le, guhthim a. Hoilang haosa ten chu. Tochi le chun na ka kisim le chun. Jan pet na gate ahoi pen pen chu, amaho in chu. Na sei di jouse chama koma sei tan. Ai haosa pate ten chun thina manna ding hung a le haosapu chu ase lou chu. Ningtho le ba, nahan tha ma sure ma tho khi ba. Nom da bu ne sei na. Thakhat aval tai ma chi to. Ba ni su um ta bu ne su. Khochak te chun ama huhna jo ase. Tai ho chai la. Ningtho le ba, te, kari le te kani, ama di kadai tho kani ma di. Ngai. Pathen in boncha di thu phattheiboh in, tuin kai thusei deldoh taute, amen. Kasei kha lom jongle, bonchan deldoh taute. Ipi ham nasuboi, ipi ham nasunoh pha. Nangin mi nangoh vang hilou e. Eivang, eisunoh pha kahet chu. Solal hi aitah kapenthah pat a, Solal suboi eisunoh pha chu, Solal mama ahi. Hiai Solal lui pa kadeldoh pat na toh athah pa hi, ahoitah kakipei anom anom. Tua namu pau hi masang lai Solal hilou chu. Solal thah pa. Masang lai solar chu ka le. Khulip a, KBC Khulip, Motbung kom ka ga kimat la. Ka neo lai a ka loi ho khat na jin ni jei chu. Kei sanga bang chu din je. Ahi chu nupi nu chu, min pastor ho, deacon ho loi in thupi tah ei um kimvel va, jana le tah ni a i topi chu, numei ni sung va lun tin. Su ko la ni, neo lai ka gel doh la, thusei jong ka ngai thei la, ya pa, pa, ta, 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 ma. Deacon khat pa lunghang in tin, pha le se le mi o ja ya nang mi jat lai chu aneo lai chu. Koi aneo lai pha mang so pe pi ta ka se. Hi ya en ka se le thei lou chu la ti ti ti. Mi o gel ni hang chu i ham khat, i bem khat ka lo kha bang ji. Kha sit dan ka to. Ka min hung ke su khu la li ga. Tua Pathen thu sei van neo lai phat mo da, su khu la phat mo da la ta. Ahung sei. Ai ma koima cha boi lou pa sa. Ai chu masanga solar chu hi ta lou. New solar ta, solar tha pa ta. So jouse solar lui pa ka dal doh tuna, solar tha pa na masang va ding ta. So hallelujah. Tunin jong solar lui ka nodoh bang in jong, Jangkhomang lui pa ham, Lekhomang lui pa ham, Vahlam lui pa ham, Nengkholam lui nu ham, abonchan dal doh. Na hinkho hi anom, anom be hi, ti hi. Ahi ne. Okay, ka hinkho tuchan gei ka hinkho man hi ka lung alhai poi tiu sin khut dong ti. Tu le chan gei ka hinkho man hi kei jeng ka lung alhai poi tiu sin khut dong ti. Okay, tu le chan gei ka hinkho man hi ka dei poi, kei jeng ka kidei poi tiu sin khut dong. Kei jeng ka kidei poi. Okay, kipa me. Nungah ho ga doh sang kati. Nungah hinkho kan man na hin kei. Ka nungah hinkho man hi kei le kei jong ka kidei mo e, tiu sin khut dong te. Nungah ho. Okay. Gollhang ho dong kit u te. Gollhang hinkho ka man dan hi kei le kei jong ka lunglhai hih be tiu sin. I lunglhai louna, i dei lou hinkho chu pai nodoh a bai a pai. Na dei pou pou le na hinkho kikhel lou. Na kidei mo te le na hinkho kikhel. Chuchu chaina ka ga sei. Ka kipah e, Pathen in iboncha thu phatthei boh ta.